saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo. Nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa. Ũmũnthĩ nĩ Wakatano mũtheu, vala Aklĩsto nthĩ yonthe makwatĩanĩa nthĩnĩ wa kũlilikana mũthenya ũla Yesũ wakwatiwe, ambwa na kũkw'a kwake. Nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Aklĩsto vaa Kenya kũkwatĩanĩa na ala angĩ nthĩ yonthe kũtanĩa Wakatano mũtheu wĩto mũnene ne kwĩvathana na syĩko sya ũlũsani. Mateleva kũthuthw'a methĩwe metho ĩvindanĩ yĩĩ ya Vasaka nĩ kana kũolanga mbanga sya lelũnĩ. Mwĩsilĩlw'a wa ũng'ei kwĩthĩwa akw'ĩĩte ndukanĩ ĩmwe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui. Na asyai ala me na syana syĩ na wonzu wa mwĩĩ kũthuthw'a masyumĩlye ikwate ũtethyo na ũiiti ũla waĩlĩte. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwathuthya Akenya maekane na syĩko sya ũlũsani. Aiweta kana mĩtuo ĩĩ nĩ mũisyo mũnene kwa maendeeo na ũthũkũmi vaa nthĩ ya Kenya. Aineena na athaithi mboyanĩ sya Vasaka kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Ngavana Wavinya nĩwakũlya Aklĩsto mevathane na mĩtuo ĩĩ na kũtetheesya maovisa ma silikalĩ kwĩanĩĩsya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Dan Mwongela ena maũvoo aa. Kuabudu na tunakushukuru. Ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ndaneenea vaa kanisanĩ wa Cathedral Masakũ, nĩwakũlya ene nthĩ o ũndũ ũmwe na athũkũmi onthe kaũntinĩ ĩno mevathane na maũndũ ma ũlũsani na kũthũkũma vate kĩkono. Wewe unajua county uko supposed kulipa kwa M-Pesa. Kwa nini unapatia mtu cash? Wewe na huyo umepatia, ninyi wote ni nini? All of you, you're bad people, isn't it? All of you are bad people. Kama ni pesa ya county, lipa kwa M-Pesa. Na mkilipa, I want to assure you, wacha porojo za watu, wacha nini. God is my witness, I am going to make sure your money is used and used well. Wacheni wale wanapiga kelele, kwa sababu wao wamezoea kula pesa ya raia. Hauwezi ukaenda ukatengeneza dam ya 40 million, ama uende ufanye barabara ya 500 million, while barabara iko supposed kutengenezwa na 200 ama 300 million. Not when I'm the governor. Na kama watu wamezoea kula pesa za hewa, hizo haitafanyikana mimi nikiwa gavana. Ngojeni nitoke, alafu wakuje wakule pesa yenu. That is what I want to assure you as the people of Machakos and as a Catholic. O ĩngĩ nĩwendaa ĩvindanĩ yĩĩ kũendeea na ũkũsĩĩwa maũndũ ma mĩkalĩle, ene nthĩ maendee na ũkwatĩanĩa vamwe na kũvoya. Ndaweta kana ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na ũvinyĩĩwa mũno, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũtanĩo wa sikũkũ sya Easter. Msalaba, kila mtu ako mahali yuko katika hiyo njia ya msalaba. Na tumeomba hapo tena tukasema, sisi ni wadhaifu. Nobody is 100%. Katika hii dunia, sisi tujirudie, tusimame kwa Mungu. Tusimame kwa Mungu, kwa sababu yeye Yesu mwenyewe alitupenda. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kaũntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla nake wakemea mũno maũndũ ma ũlũsani, ndakũlya atongoi methĩwe me aĩkĩĩku ũthũkũminĩ woo na kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. The country of bribes. Country of bribes. Si kaunti yetu, country of bribes. Sasa tunatembea hii, kutembea yote, tukisifu, tukiimba, tukimwabudu. Alafu kesho yake, how comes? Kwa hiyo list sionangi Mohamed, Ahmed, utaona Mkristo Francis. ambao tunaenda njia ya msalaba. Tujiangalie. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mabishop ma kanisa wa Katoleki, Archbishop Martin Kivuva, nĩwakũlya maovisaa ma silikalĩ mevathane na maũndũ ma ũlũsani, aiweta kana ũlũsani nĩw'o ũtumĩte ene nthĩ aingĩ masya mũĩkĩĩo wa silikalĩ wa kũsũvĩa mali ya mwene nthĩ na kũtuma maeka kũĩva koti. Aineena kanisanĩ wa Holy Ghost Cathedral mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ ka mboya sya Wakatano Mũtheu, Kivuva nĩwakũlya mũvea wa mĩtuo na kũkitana na ũlũsani, EACC, ũthingĩlĩĩle kaũ wa kũkitana na ũlũsani nĩ kana Kenya ĩsonge na mbee. Angelina Musee na maũvoo aa. Aineena atanamba kũtongosya mboya ii sya kũkua mũsalava, Archbishop Martin Kivuva Mũsondo nĩwaweta kana vena vata wa ũlũsani kũkitana naw'o ũndũ vaĩlĩte weke kwĩkinyĩĩa mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya kĩselikalĩ. Sababu moja katika hali hizi za ufisadi ni kwamba kila mtu anatamani kupata kitu bila kufanya kazi, na tunawajibika kwamba wewe au mimi nijaribu kujiepusha kabisa, kwa sababu giza ya hali ya ufisadi itatufanya watu wakate tamaa hata kutoa kodi, kwa sababu akitoa kodi na anajua zinaenda kupotea mahala ambapo sijui ni wapi, itaonekana kwamba watu wataanza tabia ambayo ni ya kukwepa kodi, kukwepa mambo ambayo ni wajibu wao, na italeta kazi ambayo ni ngumu. Mũsondo nĩwakũlya nzama ya kũkitana na ũlũsani, EACC, kwĩyova kavyũ kũlĩ kũkitana na syĩko sya ũlũsani na ila ũkũweta kana nivalũkĩtye vanene ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ni mazito katika kutumia, katika nyanja zote za utumishi wa umma, na haya yanatokana na ile walioita katika magazeti yetu hali ya ufisadi uliopanda na uliokita mizizi katika nchi yetu. Wale wa EACC, ninyi ndugu zangu kina mnahusika na jambo hili, kufuatia watu, tusifuatie tu kwa kufuatia kwa ajili ya magazeti, tufuatie, tuokoe hela na hali na mali za watu na za umma, ili kwamba tuweze kuokoa nchi yetu. Inazama jamani, inazama. Na tushukuru Mungu, Wakenya are hard working, ni watu wa kufanya kazi kwa bidii, na bidii yao ni kwamba bila kuchokorwa na kuchokozwa, mumpe nafasi afanye kazi, Mkenya atafanya kazi. Create an environment kwamba yule aliyegandamizika, hata kile kidogo anachopata kimsaidie yeye. Nĩwakũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmathĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ, ta kũmetana na kũvinyĩĩka mũno nĩ kwongelwa kwa ũĩvi wa koti, o vamwe na ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa ĩ ĩũlũ mũno. Kodi, taxes are breaking our institutions. Kazi za ndogo ndogo, mtendakazi mdogo yule mdogo, kila ndururu inatozwa ushuru. So how are we going to help the poor? But we know the challenge we are facing, all of us. Kwa hivyo, tafadhali, washikadau wa serikali yetu, na ni kuanzia rais na baraza lake kuu, kuanzia parliament, senate, we should work towards helping Kenyans to get back to work. Many of them are leaving the country. Some of them are leaving the country kwa sababu ya matatizo kama haya. Na tumeona nchi nyingi watu wakihama kwa sababu ya uongozi mbaya. Tunajua inawezekana. Wewe rais unajua, you've been around enough to know Kenyans are hard working. Wewe Mkenya unajua, we are all hard working. Let's never give up. Let's get back to work. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mateleva nĩmendeka kwĩthaa me metho na kwĩsiana na syĩko ila itonya kũthothea mbanga sya malelũnĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ ya Vasaka kwa kũĩkĩĩthya akua nĩ asũvĩĩku na kũala mbanga sya malelũnĩ ila syĩthĩĩtwe syĩkinyĩĩte kwa kavinda. Ũkũlyo waumw'a nĩ MCA wa ward ya Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, aineena kanisanĩ wa Katoleki wa St James Ekalakala kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na athaithi nthĩnĩ wa mboya syĩ mwanya sya nzĩa ya ngelany'o kwa aĩkĩĩi ma Katoleki. Ben Mũsaũ na maũvoo aa. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na ĩla ĩngĩ nĩwe MCA wa ward ya Kalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ mateleva kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩa akuwa ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ ya Pasaka, kwa kũĩkĩĩthya nĩmatwaa ngalĩ me metho na kwĩvetangana na mĩtuo ĩla ĩtonya kũothothea mbanga. Nĩ mateleva, namo mateleva masũvĩe ala matwĩnũkĩsye, ala mokĩte sikũkũnĩ, matwae ngalĩ mbola, tũtwĩkalaa tĩtavĩ vandũ tũendete ti kũu. Matwae ngalĩ mbola, maete ĩla metha maitũtũnga mawĩkalonĩ maitũ Nairobi, Masakũ, kana kũndũ kũla kũngĩ. O ĩngĩ, Mwanthi nĩwamenda asyai kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩa syana syoo kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ, nĩ kana iikese kwĩkonĩa na mĩtuo ĩla ĩte ya kwendeesya. Syana sitũ syũkĩte kwĩnũka, imwe syĩnũkie tayari ĩvinganĩ. Namo masũvĩe asyai, nĩtũsũvĩiwe nĩ alimũ. Naitũ syana syoka kũu mĩsyĩnĩ, tĩsisũvĩe, tĩisisye, nĩ kenda wĩthĩe tinasitũngĩa alimũ sibadilikie kana isensisye tabia. Tĩkale vakuvĩ na syana sitũ, na mũno tũisithuthya kwĩkala kanisanĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ matonya syana sitonya kwĩtha syĩka makanisanĩ, nĩ kenda syĩthe syĩ mbĩsĩ. Ila itonya ũthi kũna mĩvĩla kana mathaũ, tũsi engage wĩthĩe akili syoo syĩ mbĩsĩ maũndũnĩ ala maĩlĩte. Aineenea nza wa ĩkanisa ya Katoleki ya Kalakala ĩtina wa mboya syĩ mwanya sya nzĩa ya ngelany'o kwa aĩkĩĩi ma kanisa wa Katoleki, nĩwamenda Aklĩsto kwonany'a meko maseo kwa kĩla ũmwe ĩvindanĩ yĩĩ ya Pasaka. Ũkũlyo witũ, tũendee na kwĩtha ĩvinda yĩĩ tũtiiwe nĩ Mwovosya waitũ kana wambwa, tũendee na kwĩtha tũyĩka meko ma tei na kũvoyanĩa na kwĩka nesa. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kũngĩ nĩ kana mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩũtiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũkooloka kĩalanĩ kavindanĩ kala eĩ atila ĩvati ya nduka ĩmwe ya syĩndũ sya mbaa sitima mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, vala ũkwĩsilĩlw'a ta ũkwendaa kũng'ea. Kwĩanana na mwene nduka ĩĩ nĩ kana avingũa nduka mwendo wa saa 1 wa kĩoko, nĩvo ũkomanie na mwĩĩ ũũ wa mũtũtia na akũna livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Mwingĩ, vala mwĩĩ woosiwe nĩ maovisaa ma volisi na kũũtwaa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4. Ũkunĩkĩli mbeange ũendeeie. Lina Mũsangi nũkũelesya. Ngwa wĩa mwendo wa saa 1:30 wa kĩoko. Na ĩla nĩvingũie ngũisya ceiling, noona ĩndonyeka na ĩvati yĩtile. Mũlinge Kĩtuo nĩ mũtandĩthya mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, na vala ũvingũa nduka yake ya electronics mwendo wa saa 1 kĩokonĩ kya suo, wĩthĩie mwĩĩ wa mũndũũme ũmwe na ũla ũkwĩsilĩlw'a ta eĩ na nia ya kũng'ea ndukanĩ ĩĩ ĩtina wa ũtila ĩvati ũndũ ũmwe na ceiling ya nduka ĩĩ. Kwĩanana na visa sya kamera ya CCTV ila kameme kaa kakũsĩĩa ndukanĩ ĩĩ nĩ kana mũndũũme ũũ akoolokie na kũvalũka kuma kĩalanĩ kĩĩ kavindanĩ kala eĩthaĩte kũlika ndukanĩ ĩĩ. Ĩtina wa ũvalũka, mũtũtia nĩwĩkalie vandũ va ndatĩka ta 10 na vala ũkwĩw'ĩka okoa mũno mbee wa kũtila veva saa 5:40 sya ũtukũ. Syĩko sya ũng'ei nĩsyĩthĩlĩte sikoneka vano Mwingĩ mũno mũno, na ala makwetye ũkwatwa nĩ andũ ma kuma kũya ĩtheo kũndũ kwĩtawa B13, seli sya Mavoko. Na ũng'ei ũsu, mo aingĩ mokaa kũkũnĩa mbani sya kũu ĩũlũ mamina ũvanga plani syoo kũya ĩtheo. Kũu moka ũminũkĩlya plani syoo kũno, na makũng'ĩa kũu onekana mũvango methĩlĩte vau vandũ ve ĩvinda yasa. Kwĩ wiki ta ilĩ nzelu, vo kĩmwana kĩnaonekie, kamwana kanini kaĩ, kĩmwana kũu twa town, Chokora, kakwetye kũng'ang'ana kũvunzya fridge ya mwanabiashara ũmwe vaa jirani wakwa, kanonekie katika CCTV. Na waisya, nũndũ kanaĩ na ĩkunia nene ya soda, imaanisya ũ soda kenang'ea kakany'a, nĩ soda kanang'ea katwae vandũ. Mũlinge nũkũnie livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Mwingĩ, na vala mwĩĩ wa mũndũũme ũũ na ũla ũtanamba kũmanyĩka wosiwe nĩ maovisaa ma volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Mwingĩ Level 4. Ũtau nĩwakũlya ũseseĩ na mũno masaanĩ ma ũtukũ wongelangwe no kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmasungwa o vamwe na malĩo. Kĩla ndonya ũkũlya maovisaa ma ũseseĩ nĩ kana methĩe na random patrol saa syonthe, na especially street ii sya ĩtina, nũndũ kembwa makeka patrol kũno street ya mbee, lelũnĩ kũno mbee main road. Aũme aa ing'ei ino syĩsĩlaa side ya ĩtina, nũndũ kũu mbee andũ maingĩ nĩtwĩkĩte CCTVs. Kũu meesĩla mbee makĩlĩlaa kũu ya ĩtina. Na ĩla moona mũndũ labda ethĩla mendaa kũng'ea na makona Land Cruiser ĩvĩtĩte ĩtina, ĩmaanisya methĩa na wia meoka kũtũng'ea kwoo. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Maovisa ma ũiiti na andũ ma ngoo ya ũlau nĩmathuthya asyai ala mena syana syĩ na mathĩna ma wonzu wa mwĩĩ kana cerebral palsy, kana nĩmamathuthya maeke kũvitha syana ii nyũmba ateo masyumĩlye nĩ kana ikwate ũtethyo wa silikalĩ wa kĩũiiti, kĩsomo na mĩio ya kũitetheesya kĩmĩtembele. Nĩ ndeto ila syathingĩlĩĩlwa kyathĩnĩ kya kumya maũtethyo kwa syana ii sivitalĩnĩ wa Mama Lucy mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala asyai aa kwa ngalĩko yoo mathingĩlĩĩla nĩmeenda ũtethyo wa vakuvĩ kuma kwa silikalĩ nĩ kana syana syoo kũvikĩa ũiiti, ndawa vamwe na iliniki kwa nzĩa yĩna wĩthĩanu na wĩananu. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Asyai ala me na syana syĩ na mathĩna ma kũtembea, yaani cerebral palsy, nĩmathuthw'a maikethĩawe mayĩmakĩa, ĩndĩ mbee mambe kwĩyĩtĩkĩla ta nzĩa ĩmwe ya mbee vyũ ya kũkwata vinya na kwĩtha na ũkũmbaũ savalĩnĩ ya kũea syana syoo. Mwei ũũ wa katatũ wĩthĩawa wa ũthuthyo kũkony'a cerebral palsy. Ũthuthyo witũ ta board nĩ kũ encourage kĩla mũndũ ew'e kana eyĩtĩkĩlĩte kana ũndũ w'onthe ũkwĩkĩka, kana alĩla maĩ ti kwĩntha Ngai nũmamenete, nũndũ ũnengawa labda ũthuthya andũ angĩ kana o ũtethye wĩa wa Ngai kwĩsĩla kũthuthya andũ moko ũsu. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaiwa vaa sivitalĩnĩ wa kaũntĩ Ilovi wa Mama Lucy, ũthuthyo nĩwaumw'a kwa asyai ala me na syana ii maikaivithe mĩsyĩnĩ, no kana kũmatonyethya kũkwata maũtethyo ala silikalĩ ĩkũnengana kĩũiiti, malĩu, o ũndũ ũmwe na kĩsomo. We say let's bring communities together so that they can be able to understand the condition, to embrace inclusion, wale watoto watoke nje so that they can be able to be given any support that the government gives, other organization gives a lot of support. Mtoto akiwa pale nyumbani akifungiwa, they cannot be able to access any support. Aa nĩ amwe ma asyai aa ala maelesya maũmũ ala methĩĩtwe mayĩsĩla kyalonĩ kya kũea syana syoo. Huyu mtoto kumpatia chakula si rahisi kama sio wewe mama mwenye mtoto. Ni vigumu ya kabisa. Unapea mtoto chakula kidogo, muda sio kidogo, si ati ameshiba, mtoto anatapika yote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hali unajipata unajiuliza, kwa nini mimi nikuwe katika hii hali? Naomba serikali sana waangalie watoto kama hawa. Ukiangalia mambo na dawa, dawa is very expensive, na ndio kwa wengi wengi wenye wanajua Epilim. Epilim is very expensive. Na unapata mtoto ukimpatia hiyo dawa bila kumpatia balanced diet inamdhuru. Na pia ukimpatia chakula pia umpatie dawa, bado kuna side effects. Namo andũ ma ngoo ya ũlau nĩmathuthw'a kũtetheesya syana ii kwĩsĩla malĩu, maũndũ ma ũiiti, ũndũ ũmwe na kĩsomo, katĩ wa syĩndũ ingĩ, no kana kũĩkĩĩthya nĩ syana kwa wendo. Unaweza kuwa unatafuta baraka, unatafuta ng'ambo, unatafuta kwa watu ambao waombaji, lakini baraka yako iko kwa ule mtoto ambaye anateseka pale na CP ama stroke ama autism. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ nĩ ũthuthyo mũseo kwa asyai ala me na syana sya mũthemba ũsu kũsyumĩlya nĩ kana ikwate ũiiti na ũtethyo ũla waĩlĩte. Twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka. We waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa ũĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Wumĩlonĩ wa sua, ũthũĩlonĩ wa sua, ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Kenya, mũkĩlo wa mĩvaka na nthĩ syonthe. Ithyĩ ma Mũtongoi FM nĩtwĩyũmbanĩtye kũũmanyĩthya. Tũikwetee maũvoo me na ũw'o, vate kyendi, vate kwongela kana kũola. Komana nakwa Charity Kyambo, ngĩkwetee vilingi wa maũvoo. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Maovisa ma volisi, makivũ na ene ianda maũndũnĩ ma ũseseĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩmakwata maũvundĩsyo me mwanya ma ĩũlũ wa ũndũ matonya kũthĩnĩkĩa syĩko sya kwĩyumya thayũ na sya ũaani ila iendee na kwongeleka kaũntinĩ ĩsu. Matongoew'e nĩ ovisa mũnene wa kwĩka ũkunĩkĩli wa kaũnti ya Kitui, Samuel Bett, maovisa aa nĩmaweta kana maũvundĩsyo aa nĩmekũĩkĩĩthya kana maovisa ala meũthĩnĩkĩa makoani kũla makĩtĩka mainavikĩĩa kwanangany'a ũkũsĩ wa syĩko isu. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ. Ĩseso ya kũnengane maũvundĩsyo kwĩ maovisa ma ũseseĩ, maovisa ma volisi na makivũ ĩũlũ wa kũmanya ũndũ maĩle kũthũkũma ĩla kwaumĩla syĩko sya ũaani kana mũndũ eyumya thayũ kwa nzĩa ĩtakũeleeka, no kana kũtetheesya maovisa ala matwaĩsya ũkunĩkĩli kũkwata livoti ĩla yaĩlĩte kũkony'a uma wa ikw'ũ isu. Aineena na andĩki ma maũvoo, ovisa wa kwĩka ũkunĩkĩli wa ũmaamai vaa kaũntinĩ ya Kitui, Samuel Bett, nĩwaweta kana kĩeleelo kya maũvundĩsyo nĩ kũtata kũmanyĩthya maovisa aya vata wa kũsũvĩa ũkũsĩ wa mbee ĩla kwaumĩla ũaani, vala waweta kaingĩ ene nthĩ na maovisa ma volisi kwaumĩla syĩko sya ũaani methĩĩtwe mailikĩlĩĩla isionĩ ila ũaani ũtwaiwe na kũtuma kũtamanyĩka ũw'o wa ala matwaisye kĩko kĩu, kĩndũ kĩla waweta ta kyumanaa na kũlikĩlĩlwa nĩ maovisa aya matesĩ ũndũ maĩle kũthũkũma isionĩ isu. As a county, we felt that we needed to engage the members who are in the criminal justice system and in the security sector at large, including even the county government, to get to understand how we can minimize the deaths arising from suicides, the mob injustice, sudden deaths, and even murders, to enlighten us on maybe areas we need to improve so that when we are processing cases relating to homicide, we get it right from the word go. Bett ĩwete kana syĩko sya ũaani syatwaiwe ene nthĩ kana maovisa ma ũseseĩ mavika isionĩ ila ũmaamai ũtwaiwe na kũlikĩlĩĩla mate na ũmanyi nĩmatumĩtwe andũ aingĩ ala matiwa nĩ endwa moo kwa nzĩa ĩtakũeleeka matakwata akĩo kumana na kwaa kwa ũkũsĩ, na ũla waweta kaingĩ ũetawa nĩ kũlikĩlĩĩlwa nĩ andũ mate na ũmanyi wa ũndũ maĩle kũthũkũma isionĩ isu. Remember, at a crime scene or where an incident has happened, like the sudden deaths, the mob injustice, the killings that I know we have experienced in the county. At times when they become suspicious, it becomes very difficult when investigation or information arrives very late, because the primary place of incident may have been tampered with. Our coming together today is we want to bond and even have a common understanding on how to manage scenes of incidences. Nthĩnĩ wa maũvundĩsyo aya nĩmetĩte vamwe mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui na ũla wĩthoketw'e ĩsesonĩ kĩeleelo kĩnene kya kũthokw'a nthĩnĩ wa syĩkalo ino kũvundĩsw'a nĩmatonya kũtetheesya kũmanyĩka ũw'o. Kaingĩ, maovisa ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti nĩmo methĩĩtwe mayĩetwe mĩĩ ya endwa ala mamina kwĩyumya thayũ kana kumw'a thayũ kwa nzĩa ĩtakũeleeka na makĩtwaĩsya ũthĩnzi no kana kũmanyĩke umo wa kĩkw'ũ kya endwa asu, na vala mena kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũtetheesya maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli makwata ũkũsĩ wa w'o. Kitui nĩkwĩthĩĩtwe na andũ aingĩ makũaana, ĩla yĩtawa kwa Kĩsũngũ homicide, na syĩndũ isu syongelekete in the recent time, ĩvinda ĩno yĩendee mũno mũno kwambĩĩa ĩvinda ya COVID kwambatĩa kũkovika oyu. Na ithyĩ twona ta ministry tũke, nũndũ kĩndũ kya mbee, kĩkw'ũ kyu andũ mamina kũaana, mĩĩ ĩsu yeetawa kwitũ ka mortuary sitũ. Na yetwa katika mortuary kitũ, ve kĩndũ kĩ important twaĩlĩte kwĩka. Nĩtwaĩlĩte kwĩka kĩndũ kĩtawa postmortem, which is one of the medical processes, eh? Na which is nĩ part ya evidence ĩla ĩnenganawe in case case ĩno yathi, ĩtha nĩ kũ proceed to the judiciary. So, nũndũ wa ũu twoka, nũndũ katika o ĩ justice system, twĩthaa part of the witnesses, na nĩ kana with the justice system, justice is seen to be done, twĩthaa na relationship na security officers, nũndũ ve mũndũ ũla wendaa kosa ĩ body, na mũndũ ũla ũkũ investigate, ĩketwa mpaka kwitũ, tũkeka postmortem na tũkaandĩka medical report, na report ĩsu nĩyo yĩthaa part of the evidence. Nĩ ripoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũũngamĩi wa ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Referral John Mugai nĩwaweta kana ũiiti sivitalĩnĩ ũsu nũendee nesa ona kwĩthĩwa kwĩna ũnyivu wa matakĩtalĩ kumanwa na mũkomo ũla ũendeeye wa matakĩtalĩ vaa nthĩ ya Kenya, vala wakũlya silikalĩ kũtwaĩĩsya ũneenany'a na ũũngamĩi wa matakĩtalĩ na kũkunĩkĩla mathĩna ala mevũĩlĩte matakĩtalĩ aa nĩ kana kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa matakĩtalĩ masyokethye wĩanĩ kwa mĩtũkĩ. John eweta kuma matakĩtalĩ mathi ũkomonĩ nĩmatatĩte kusũsya myanya ĩsu yoo na athũkũmi aingĩ ma sivitalĩ nĩ kana ũiiti ũendee nesa ta tene. Imekuwa affected kiasi, lakini katiba yetu pia ile ya 2010 inasema emergency services ziwe zinaendelea. So tumejaribu kuona kwa emergency services, kama outpatient, kama watu wakija na accident wanahudumiwa, kama mtoto akija amelemewa anahudumiwa, wale wa newborns, kule inaitwa nursery ya watoto, watu wanahudumiwa. Mothers wakiwa kule maternity, tumejaribu kuona hawasumbuki, kama ni emergency operation inaendelea. Lakini tunauliza our teams na serikali, negotiations tunaomba zifaulu. Hakuna mtu anataka mgomo uendelee. Masilahi ya madaktari pia yaangaliwe, na pia raia tuangalie masilahi yao. Hata kabla ya strike, huduma hapa imeimprove sana. Tuko na better supplies ya madawa, better services. Kwa hospitali yetu, ukiangalia kwa data yetu, kama number of patients, wale wateja ambao wanakuja kuhudumiwa, wameongezeka ukilinganisha na mwaka uliopita mara mbili. Kama ni pesa ile tunapata kwa hospitali kwa sababu ya huduma nzuri, pia imeongezeka kama mara mbili mwaka huu. So, tunafurahia huduma yetu, tuna support county government, tunashukuru, imetusupport sana kwa supplies. Na sisi tunaendelea kuweka mikakati. Isipokuwa tu hii ni strike imetuaffect kiasi, najua itamalizika, na ikimalizika huduma za kawaida zitarejelea. Huduma imekuwa mzuri. Mũka wa mũnini wa mũsumbĩ, Pastor Dorcas Rigathi, nĩwathuthya Akenya kavindanĩ kaa meũtanĩa sikũkũ ya Vasaka matanĩe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na maivatha ĩvinda ya kwĩthĩwa na mĩsyĩ yoo, aiweta kana yĩĩ nĩ ĩvinda ĩseo ya andũ ma mũsyĩ kwĩthĩwa vamwe. Ĩngĩ, Dorcas nĩwenda Aklĩsto kũtũmĩa ĩvinda yĩĩ kũsũanĩa ĩũlũ wa mĩendele yoo kwĩsĩla kũlilikana kĩkw'ũ na kũthayũũka kwa Yesũ Klĩsto. Jesus Christ went through very many events, very many challenges for Easter to be a celebration. And so today, as you go to celebrate, know that in celebration, you must remember those who may be feeling rejected. Jesus was rejected. Go to the widows, go to the orphans, go to the people living with disabilities. Just give them a time where they can be able to celebrate. Give them some food, just take them some clothing. Just go and spend time with your parents, because you see, at the end of the day, when Jesus was on the cross, the next thing you hear, he's talking to John and he's telling, "This is my mother. Just take her and take care of her." Therefore, Easter is a celebration of parenthood. You must make sure that you celebrate your parents, you take care. If you have not visited them, visit them. If you have not called them in a while, you have not even been able to give them some money, send them, let them still celebrate with you. I also wish that as you are going to every destination to celebrate your Easter, make sure that you are responsible. Na mathaũnĩ nĩ kana kavindanĩ kaa syana sya sukulu syĩ mĩsyĩnĩ kwondũ wa sikũkũ ya Vasaka, MCA wa Wote, Felix Mateso, nĩwenda mũika wĩkonie na mathaũ kana syĩndũ ingĩ ila siũmatethya, ĩndĩ ti kũlika mĩtuonĩ ĩte mĩtĩkĩlye kwa syana. Mateso aneena ũũ kavindanĩ kala eĩvikĩte mathaũnĩ ma mũthya ma ligi mashinani kũya Wote. Ma advice kana vaa mathaũnĩ novo vatonya kwĩsa kumĩla andũ mekwatw'a maũnĩ na andũ mena mĩtindo ĩla mĩseo. Kwoou twĩkũlya mũika w'onthe ĩ engage o vandũ. Ve mathaũnĩ mĩthemba mingĩ vala ũtonya kwĩthĩa wĩ busy nĩ kana ũkethĩa ndũna engage na maũndũ ma drugs na maũndũ ala angĩ mathũku. Na kĩu nĩtwĩthĩawa tũimonita mũno nĩ kana wĩthĩe naitwĩta engage mũika wethwa wĩ busy nthĩnĩ wa mathaũ. Na ĩndĩ nĩ ĩvinda ya sikũkũ ya Vasaka, na kuma vaa Mũtongoi TV tũkaendeea kwĩthĩwa na sikũkũ nzeo. Nĩ sikũkũ ĩna weekend ndaasa, kwoou wĩthĩwa na sikũkũ ya kwaĩla. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.